Kwakya, kwakya nĩ kwakya. Wĩ ngalĩko ĩsu, na kwa nĩ ngalĩko ĩno, mheshimiwa nĩwamina ũtonyelela. Asante sana, DJ. Asante, karibu. Wendee nesa. Wendee nesa. Ta mũno. Ĩ, mwa. Kuma twataanĩsya yĩla ya Masaku, twĩna birthday. Ĩ. Na yu nithyo nethĩa wendee nesa. Ĩ. Karibu, karibu, karibu. Mbee, ambao sa mwana wamba ũkethya Akamba onthe makwĩthukĩĩsye kĩla vandũ, Masaku, kaunti sitũ syonthe na angĩ me mũingo, kwĩsĩla nzeveni ya mũsyĩ. Asante. Eka nĩtũngĩe Ngai mũvea. Mũvea ũla ũngĩ ngũtũngĩe na nditũngĩa kĩsasa kĩĩ kitũ kya Mũsyĩ FM. Akamba maitũ vonthe vala maĩ ndunianĩ, o kwĩmbwa nĩ Kwale, o kwĩmbwa nĩ nakũ Coastal Region, Tana River yonthe, Garissa. Na Ũkamba witũ wa Makueni, Masaku na Kitui. Kũla kw'onthe maĩ matwĩthukĩĩsye. Nĩmakethye ũvoo wa kwakya na ndimea nĩ mũseo, nĩmendeea wĩthukĩĩsya mũseo. Nĩnoonie yo mwĩ na kũu Athi mũipokea Bishop mweũ. Ũla Akamba na andũ ma Catholic mew'a mũyo nĩ kwĩthĩa makwatie Bishop mweũ, na diocese nzaũ ya Makueni, mũkũnie kyathĩ nesa? Ĩĩ, tũkũnie kyathĩ nesa, ĩtũmũwelcomeie. Ndio. Bishop mweũ wa diocese ya Wote, ũla ũkwĩtwa Paul Kariuki Njiru, ũla ũnaĩ bishop wa Embu, diocese ya Embu, na yu Asa Mũtheu amũsakũa ta we bishop wa kũthi kwambĩĩsya diocese nzaũ. Nĩ kwa kanisa Katoleki, ĩla nĩ member, nĩmatũngĩe mũvea mũnene nũndũ wa mboya syoo, nĩmatũngĩe mũvea mũnene nũndũ mbee wa mũtongoi waitũ, Bishop Norman King'oo, kuma myaka 5 mĩthelu ĩla watũmiwe katika diocese yaitũ, bishop ũsu nũthũkũmĩte mũno ũndũ, na nĩ mũvoyi, na nĩ mũtongoi ũmwe spiritual leader wĩthĩĩtwe athũkũmĩte nũndũ oyu kuma oke na parishes mbingĩ syĩthĩĩtwe Vingũĩtwe. Ikavingũa. Ũkasisya ũkethĩa pena growth ya spirit kana ona ũndũ andũ mekalaa. Na nĩ kiongozi ũmwe ngwona ena ũtongoi mũseo. Na nĩ ĩvindanĩ yake, other than kwongela parishes isu, diocese ya Masaku yooka kũaanw'a ĩvinda ya ũtongoi wake. Itu kwonania Ngai nĩũendee na ũmũtũmĩa nũndũ wa kueneza injili kana kũtavany'a ũvoo mũseo wa Ngai. Na ndiasya kwa andũ ma Makueni, ndiũmendea happy birthday kwa diocese nzaũ, na ndimea o ũndũ tĩmatavisye yo nĩ na ngavana wakwa na atongoi ala angĩ ma Masaku. Tũieka diocese ĩsu yĩ nzaũ, nĩtĩendee na ũmĩkwatĩĩa kĩmboyanĩ, na vala teetwa tewa vaa nĩ penda kw'oko kwitũ, nĩtĩũmakwatĩĩa mbika maũngame. Mwana athama ndũmũekaa ũu kwĩmbw'a ta wamwĩkyaie. Ĩĩ. Ũmũkwatĩĩa aũngame. Na nĩtĩũmakwatĩĩa kĩmboya na otherwise. Asante, nĩsĩ ũmũnthĩ ũyũ ĩngĩ maendete umaasi Kola. Ona ĩvo nzembete nauma va. Wauma vaa wendetwe ku ĩngĩ? Ĩĩ, ngavana wa Masaku ndekw'o. Oh. Neyo ani committee yĩ mbee wa bishops asu melĩ. Asya ninyie ngũthi ũmũwakilisya vu na ndiwakilisya serikali yake. Kwoou nĩvo nĩendete nauma va. Wow, kwa Ndova. Kwĩ ũmbano wa governors ma Azimio me Mombasa. Kwoou, oh, ĩĩ. Gavana twataanĩsya wĩa, actually tumie, twauma na kũu tumie ĩmwe, twesĩla Matuu briefly na twaatĩanĩa twoka twataanĩsya wathi airport. Yu e Mombasa as we speak. Wow, ĩĩ nĩsyo nene tuya twatangaza vawe. Haya, mheshimiwa naisye mheshimiwa wonthe nũkũka vaa, mũtongoi wonthe nũkũka vaa. Ĩkũlyo ya mbee, nĩmwĩyũmbanĩtye ĩũlũ wa El Nino? Nũndũ Mbivilia nĩyatũvundisye ĩũlũ wa eĩtu atano, na angĩ atano, ala maĩ na mauta, na angĩ mate na mauta. Nĩnonie yo deputy governor, ti deputy governor, deputy president Gachagua, asya silikalĩ ĩno nĩ kũũ national, nĩyatenga 10 billion. Nĩnonie vaa Kiambu, Wamatangi, nake atenga 50 million. Isu syĩkalo standby, nĩ kenda wĩthĩe, in case mbua ĩno ĩkoka ũndũ tũtesĩ, nũndũ yĩtw'ĩka ĩtonya ũvĩtũka ĩla yaĩ ya 1997. Na nĩngĩ, ona mwanyanĩ ũsu tũtavye kana Masaku ĩmwĩvangĩte, ve vandũ angĩ mokete kwasya, nĩtonya kwĩthĩa yu, na twambĩĩa kwasya kĩla kaunti yĩ set na mbesa, wĩthĩe nĩ kĩĩo kya andũ maye mbesa. Asante. Na ndwĩ weka, andũ mendete ũninĩvya mũnini wa mũsumbĩ mũno makamũnenga wĩa wakwa. Na nĩngĩ kana no ĩmaanishe maybe ngambata nĩvika ũvũo mĩtũkĩ. You never know. Ngai nĩ mũseo mavinda onthe. Yue, ĩkũlyo ĩĩ nĩ ĩkũlyo wakũlya ĩkũlyo ĩseo. Ũndũ kaunti syĩyũmbanĩtye, ũndũ ta andũ ma Masakũ tĩyũmbanĩtye, nĩngwenda kwasya ĩtĩyũmbanĩtye, lakini nĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kwasya. Ona serikali ya Kenya yĩyũmbanĩtye ũu nũndũ wa El Nino, systems sitũ sya nthĩ na sya county nĩ very weak. Kyu nĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda ũkosya nĩ andũ. Ndũkese kwĩw'a ĩ county nĩyĩyũmbanĩtye, county yoyote wasya ĩ nĩkwĩmbwa nũĩw'a ona eka na milioni 50, ona Masakũ tũtenge milioni ta 500. Na syĩmbwe syĩvo yu syĩvo ni. Security nĩw'o mbee ta mũndũ yaku we. Nĩngwenda ũtavya andũ maitũ, na nĩngwenda ũtũngĩlĩĩla, nũndũ ĩla wĩw'a mũndũ nũkuiwe kĩw'ũ, wakuwa we ta Mwangangi, ndũnakuwa we ta kaunti ya Masakũ. Na ndũnakuwa we ta nthĩ ya Kenya. Kwoou, kĩndũ kĩmwe, kĩndũ kya mbee, kĩambĩĩa naitũ at the local level, nyie ta mũndũ, vala nĩtũĩte, nĩ vandũ kweew'a ndonya kwĩmbwa nĩ, ndĩtonya ĩmbwa nĩ affected. Nĩ vandũ kũtonya kua nyie na indo syakwa na andũ makwa tĩkakua ĩ kĩw'ũ ũtukũ. Kwoou, syĩndũ imwe mbee twambambĩĩa at that level. Nĩ kana we tiĩsaasya kana county nĩyĩyũmbanĩtye, wambe ĩkũlya nyie ta Mwangangi nĩyũmbanĩtye ata? Kwĩ ĩkũlyo yaku nĩyo tĩyũmbanĩtye ũndũ, o ũndũ taĩlĩte ĩmbwe tĩyũmbanĩtye. Lakini o tĩyũmbanĩtye, twĩ na challenges ila twĩ nasyo, ila nĩ normal, ila syĩ kũaffect o nthĩ yaitũ, ila syĩ kũaffect everywhere else in the world. Mbesa itũtonya ĩmbwe nasyo. Lakini ko possible kwĩmbwa tũtonya kĩw'ũ kyu kũsũvĩa wĩsethĩa kwaua, kĩyũka kwa wingĩ wĩsethĩa nĩkyeeka ata, nĩkyembwa na madhara, lakini tĩyĩyũmbanĩtye in case of anything, vandũ popote, ndwĩtwona vo, tĩitata ũtata kĩla tĩtonya tũtetheesye andũ maitũ, lakini always prevention is better than cure. Asu nĩ azũngũ. Kana kwasya kũsũĩa nĩ kũseo mbee wa kweteela kĩndũ kĩkĩke, wambĩĩe kwĩka ate kũneena kyeekĩka. Haya, nenda tuime. Now, ve point ĩngĩ. Nĩ ĩyoo nĩwonie mũnini wa mũsumbĩ ekalĩte na counties, maineenanĩsya kĩla county ũndũ yĩyũmbanĩtye. Kwĩmbwa county ndĩnaneene kasya tĩyũmbanĩtye, ona ti kũmina tĩyũmbanĩtye. Kwoou nĩtĩũthũkũma closely na national government, na county yaitũ na mashirika ala angĩ ta ala ma Msalaba Mwekundu, Red Cross, na angĩ aingĩ. Twĩkĩĩte kĩla measures on standby, nĩ kana wĩsethĩa kĩndũ kĩĩ kĩinembwa kĩ mũisyo mũnene kwa andũ maitũ ma Masakũ. Na nĩtũnatiĩte, twaĩtye kũla kw'onthe kĩw'ũ kĩkũna, nĩkwaĩlĩte ũkũa. Wĩsethĩa drainages ti blocked ĩvindanĩ ĩ mbua yũka kua, nũndũ drainage yĩmbwe yĩ mbingĩku. Ĩmbwe ĩmwĩsĩ kĩw'ũ kyu kyooka kĩkemanthĩa nzĩa. Ĩmbwe vala kĩkũnaa vai nzĩa, ĩmbwe ĩmwĩsĩ kĩkemanthĩa nzĩa. Na vu katika ĩla harakati ya ĩmanthĩa nzĩa, nĩvo ĩndĩ mambo moka. Kwoou, pakembwa ve officer yoyote wa county government ya Masakũ mbethukĩĩsye, na wĩa waku nũsu wa drainage, please move very fast. Na vala vena challenge, reach out to me, reach out to your minister, reach out to anybody. Nĩ kana wĩsethĩa drainage isu nĩ syavukũwa tene, kana wĩse kĩw'ũ in case mbua yaua, mbee ĩ kĩw'ũ vala kyaĩlĩte ũkũna, nĩ kĩna nzĩa. Kĩikũtuĩka na mbika kĩkesambĩa ĩmanthĩa nzĩa, kĩkambĩa ũtũla. Haya, mwĩthukĩĩsye ethĩa nĩndwavingũa kameme kaku, vaa nĩ Mũsyĩ FM, thome wa Mũkamba. Twĩ saa 3:30 nda. Na ĩndĩ twĩ saa 2:30 nda, saa 2:30 wa katano, twendee na ũkwĩa, wĩtheete kũtũ, ũteete mbesa nĩ na 250,000 vaa, ũvangonĩ wa Rembesha Maisha. Deputy Governor, kyumwa kĩthelu nĩtũnonie governor waku eka changes. Ila twasya reshuffle nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Na kĩĩ mũno mũno ĩla ũkesa kwĩw'a silikalĩ nĩyavĩndũa maminista ou mũno mũno, kĩkonanaw'a kwa ũseo, kĩkonanaw'a kwa ũthũku. Either ve amwe atulu me vau, either ve amwe mekũya mbesa, either ve amwe matekũelewa nĩ wĩa ũla meũthũkũma. Otherwise, reshuffle ya cabinet ndũkaa kwa nĩkwĩthĩa ve ũvaseo. Masakũ, just one year. Mũnekie reshuffle nĩkĩ? One, ve kĩndũ ngwenda ũsyoke ĩtina ngũtavya. Twasakũa mũnene wakwa governor. In fact, twaumie county assembly. Aimĩvingũa, mũthenya wa mbee nĩ kana yambĩĩe kũkũna maũndũ mayo ala yaĩlĩte ũkũna. Twaumie vu twoka ovisinĩ wakwa. Na ambĩa mbee nĩtũsakũiwe. Na twasakũa e ũndũ ũla ũnwenda kũ run serikali yake. Na namwĩa kyu nĩ kĩseo ena support yakwa. Palo nũenda nĩmũkwate mbau. O nĩendee na kũvoya serikali ũsĩthĩa nĩtwaendeea na nĩtwaendeea nesa. Nĩvo masaa 24. Na nĩngwenda kwasya kana nĩ normal kwa serikali kũvĩndũa, na ti normal kwĩka changes, especially soon after election. Kwoou ve kĩndũ asũngũ masyaa effective service delivery. Ve vandũ ũtonya ũkilya ũendete ũta mũtongoi. Na kĩĩ nĩ mesilya makwa. Nũndũ ndinamba ũneena nake akandavya nĩ anoonie kyaũ nĩ kana ekũu, lakini nĩ mesilya makwa kĩla maybe ngwĩsilya ta kĩtumi kĩla kĩnatumie avĩndũania mawalyũku asu. Nũsiasya vandũ, ũkasisya mũndũ ũkethĩa no eke nesa vano, lakini nĩnamũnengete vandũ vangĩ. Kana ũkena vandũ vena maweku, ũkona vaa ũũ nũtonya vaa nesa mũnango mbee wa vala ũũ. Kana ũkona andũ nanengete vandũ ũkethĩa mũndũ vandũ vutito vatonya nesa. Kana in the worst case scenario, ũkethĩa vena complaints kuma kwa andũ ala ũtongoesye, ũkethĩa nĩmeũkwĩa mũndũ ũnengete, kana mũnini ũũ waku, kana katibu ũnengete vaa, kana ũna ũnengete vaa, mũndũ ũsu ndeũthũkũma nesa, na ndeũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kwoou, vena itumi mbingĩ, nĩkita kũ assume syĩndũ isu no ũtavya. Imwe syasyo, kana kĩmwe kyasyo, nĩsyo nasyaisye. Nĩsyo nasyaisye. Na oona nũseo serikali yake ame reorganize the best way, ĩla wĩsĩ nĩ kana wĩthĩe andũ ma Masakũ nĩmakwata kĩla maĩlĩte ũkwata. Tume vau, Mheshimiwa Excellency, Governor wa Masakũ Wavinya, syumwa ilĩ nthelu, syumwa itatũ, twasye mwei ũmwe mũthelu vau ĩtina, nũnaendaa we mwene in person, nthĩnĩ wa public participation. Na nĩkũnakũsĩiwe, it's in the public domain, kana we mwene anaendie kũndũ kwingĩ, kũmwe wethĩĩte kyatw'ĩka ta siasa, nũkwĩtĩkĩlwa, kũngĩ nũkũlewa. Wethĩa nĩkwethĩwa na ithokoo, kwanza na ma MCA amwe, notably, vandũ ta Masinga, vandũ ta vaa Kangundo, Matũngũlũ, ũu kwĩ kũndũ kũnaendie wethĩa, number one, andũ meũkũlya, governor nĩwaĩle ũthi, governor, a senior position, nĩwaĩle nũthi nthĩnĩ wa public participation. Aya, kelĩ, eekĩa mĩkutano wethĩa vekwoneka ve mĩkutano ĩsu, andũ ma MCA ti ta maĩlwe ũkaa nĩ mĩkutano ya governor, nayo no nĩ ithokoo kũndũ kwingĩ mũno vyũ. Na wethĩa Masakũ nĩyambĩĩe kwoneka ĩ, ta vena mwaki ũkwĩkĩtwe vula. Masakũ County, nĩwĩthĩa ve kĩndũ kĩvw'ĩkĩtwe, mwaki ũvw'ĩkĩtwe vula. Na especially ũ governor na ma MCA, isu nĩ assembly na executive. Ona nĩwolwa mbĩkĩ ovovo, ndina attend any of those meetings. Nenda kwasya, katika siasa, lakini akata mbosonge kũlya yaku direct. Ngavana nĩwaĩlĩte kũi mbũmbanonĩ isu? Answer yakwa, no athi na no ale ũthi. Vai ti crime. Vai vandũ vaĩte ngavana athi, kana vai vaĩte ndakathi. Mbũmbano isu actually no ikũnawa na ikakũna mũthenya ũmwe. No ikũnĩke ikakũnĩka mũthenya ũmwe. Ũkaumya maofisa ma planning na departments ila ingĩ ũkamaete vamwe. Na maofisa ala me katika ma sub county, kĩla sub county syĩ syonthe syĩ kenda katika county ya Masakũ, mayĩyũmbany'a sua ũsu, mayĩamwa mesĩ andũ na maitangazĩwa nesa vyũ kĩla kona. Public participation yĩkũnwa ũmũnthĩ. Na yĩikũnwa na kĩla andũ maicompile pena mĩtalatala, yĩikũnwa kwa ũndũ ĩnĩkale. Lakini gavana wa Masakũ nĩwendaa ũconnect mũno na andũ make ala mamũsakũie, kana asu. Kwoou my take nĩ kana nũnendaa mũno mũno, nũndũ nĩwĩthĩĩtwe ithũkũma ovisinĩ, asyoke ĩngĩ mashinani, akew'e andũ make ma Masakũ matwĩte ata matukũ asu, nĩ kyaũ meenda mekwe, kĩla mawetete mekwe, nĩmekiwe first hand, ethĩwie we andũ make maineena. Kwoou ndiona My answer to question, kwa governor kũiĩ nondũ. At all, at all. Kũina, no ũseo nũndũ andũ ĩmathi ũmwona mbee. Na andũ nĩmatonya mboku, angĩ kuma masakũa, maybe maela ũmwona ĩvinda ĩngĩ ya public participation, kana kembe mamwona aendete syathĩnĩ. Lakini this time, okĩte specifically, oke kwĩthukĩĩsya andũ, oke kwĩthukĩĩsya andũ. Nĩ kana aisyoka ovisinĩ, athi kwĩkala nthĩ na maofisa make ti nthĩnĩ, nũkwasya, "Aiye, kĩndũ kĩĩ mwandete, tikyo kĩla nĩneewie. Nĩenda mwete kĩndũ kĩla nĩneewie this area. Nĩneewie embwe nĩ mavoko, nĩneewie kĩĩ na kĩĩ nĩkyo ane nthĩ nĩneewie maineenea. Kĩĩ mwĩkĩĩte vaa tikyo." Kwoou, nũndũ ũseo kwa governor in the first place kũthi kwa syĩndũ ta isu. Lakini angĩ no masye nũndũ wa efficiency. Nũndũ ngavana atw'ĩka nũkũi, ĩmaanisya wĩthi kĩla ward, ũthi ũtembete, ũtembete, na yaku ĩvinda yangĩ. Andũ angĩ ala maybe meenda ũsindana nake ke ĩvinda yũkĩte no masye kukwĩ kwananga saa, syĩndũ isu syaĩlĩte ũkũnwa, na sikũnwa ũndũ vaĩlĩte, na vaimbwe na guidelines in place. Anybody no embwe na varied reasons. Kĩndũ kya ĩkũlyo yaku ya kana nĩvatonya ĩmbwa ve kĩndũ kĩvw'ĩkĩtwe Masakũ, nĩndokwasya nĩ normal politics. Na isu nĩ kawaida, ona ndiwe syĩ nondo. Ndiwe syĩ nondo at all, at all. About, ndũnakũlya lakini eka nzũngĩe. About andũ ma Masakũ kuma maikũlya mũnini wa ngavana aiva. Nĩendaa vala ngavana wasya nĩthi. Nditonya ũkĩla nambĩĩe kwasya, "Oh, ngavana e vana ĩĩ thivu." Ah, vana, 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 vana. Si kĩ tũithũkũmaa. What about lazima. What about kũlewa nĩ ene nthĩ? Kwĩ kũndũ kũmwe naendie wethe ithokoo ti live. Na Akamba ti maithokoo. Akamba ti maithokoo, I tell you. Isu ĩ siasa. Na nĩĩsilya mũno mũno nĩ handling. Ũũ ngavana nũtonya mbwĩa ate involved, lakini organizers makenda kũ suppress atongoi amwe. Na mayĩsĩ kana ĩla meĩka kĩndũ kyu kyu, ũla mekũ hurt mũno politically, no ngavana directly. Kwoou, I think isu nĩ to ila ndonya kũsita local politics, kana andũ makembwa mana ona your expectations si ũlũ ikaleo mitiwa, kana saa ingĩ areas imwe, serikali, serikali. No vembwe ve ona andũ methĩĩtwe makosete in the name of the county government. Kwa ngelekany'o, kanengane mfano nakwa. Nĩndonya ivandũ nganeenia andũ naĩ. Na andũ maikũlya syĩndũ, maikũlya vanoe, nĩtamwĩtisye ndovoi mũyaete, kyaũ, kyaũ, kyaũ. Na andũ asu ndimasũngĩa naĩ. Na ũla ngavana ithi kuma na kuku, nayo petalwa county government ya Masakũ nĩyeekie. Yu, yũka kũkolika in a very hostile environment, political environment. No yĩthĩa wakwatwa katika crossfire kĩndũ wĩ innocent ũtesĩ. Kwoou, I think no normal local politics. Kwoou ngavana ndena thĩna ma MCA make? Na MCA aingĩ? No need ĩka that research, lakini no nĩsĩ kwĩona some issues which I think ũkanengwa time, it is a matter of time. Andũ makĩtaa kũneena. Andũ mevo mũsakũĩtwe ta andũ aingĩ in the same house. Vaile mathoka me kyondonĩ kĩmwe mayĩmaa ũkũnzana saa ingĩ. Lakini ona kwĩmbwa vena conflict ti issue. Issue nĩ mũtono mwĩso wĩ conflict ata going forward. Kwoou, kĩnye. Nĩ pe number of MCAs matonya imbwa na issues, kana matonya imbwa na complaints. Na ũmbano ũsu ũnaĩvo naĩ wa county government ya Masakũ. Lakini ũyũka wardinĩ ĩla nĩsakũĩtwe, na especially ĩla governor kana mũnini wake ũnũũka, wĩthĩaa nĩ a lot of disrespect. Kwĩmbwa atongoi asu maitũ matũtongoetye katika county level nĩmeũka ward ĩla nĩ, na MCA ũla ũsakũĩtwe kwĩtw'ĩka ndevo, I think kwĩ kĩyĩmbwa kĩyonania ũseo. So in this case, I think inaĩ right, although ũnona ũmbano wa serikali, lakini kũka kweteela governor kana kũka kweteela mũnini wa governor, ndiona vena ũthũku. Haya, mwĩthukĩĩsya nzeve nĩ ya Mũsyĩ FM, mwa Mũkamba wĩ ngalĩko ĩsu, na itũ twĩ ngalĩko ĩno, nĩ nake Deputy Governor wa vaa Masakũ County, Francis Mwangangi. Twĩneenanĩsye maũndũ ma Masakũ, maũndũ ala mekw'o, maũndũ ala maendee. No ngwenda, nũndũ we mwene nĩ yu vala ũvikĩte, eka kwĩthĩa e Deputy Governor kĩsio kya county, nĩnonete yu ũkethĩa nũsongasongangĩte ũkethĩa na syĩndũ national. Na ndanatũa va mbunge, we syĩndũ imwe ta mbaĩ tũ need ũkũlasya atongoi ta aya, na nĩngĩ vau no tũkĩte. Kabla twamba ũvika vu nĩendee na ũkwĩa mantha mbesa, ilovia wa katano, pane na 250,000. Ii nĩ sya quarter million. Lika vau ũchangamũke, mantha mbesa, imantha wou ũte ngoi, o ũteete kũtũ wenda ũmwĩthukĩĩsya mũno, lakini wavailĩla ticket. Haya, Deputy Governor. Ve ĩvinda ĩmwe kĩndũ kĩĩ kĩnzaanĩasya nĩ veva, nĩ spirit, nĩ kyaũ. Ĩla wew'ĩte syana sya sukulu syambĩĩa kũvĩvya masukulu. Ĩla sukulu ya vana wavĩvya, sukulu ya syana sya vana syavĩvya. Na yu ona season ĩno nĩyũkaa kwa, especially kwa ma counties. Ũkambĩa ĩw'a ngavana wa vana nũkwimbichwa. Ngavana wa vana nũkwĩnũchwa. Ma MCA ma vana maleanile vana. O yu twĩ na kyumwa kĩ twendete. Twetelete na kũu Nyamira. Ma MCA wĩthĩa maimbichi ngavana wa Nyamira. Nũnonie kĩĩ nĩkyo kĩendee Kericho. Ma MCA menda ĩnũkya ngavana wa kũu. Nũnonie Meru. Kyumwa kĩo twendete bado menda kuimbichi Kawira Mwangaza. Vaa Ilovi, veona nzeke sio vaa ũkethĩa veo kĩndũ mwaki ũvw'ĩkĩtwe vula vaa kwa Sakaja. Kũndũ kwingĩ kwĩkĩtwe ũkilĩlyu, na yu kĩu nĩkĩkwatanĩsya impeachment season ya kuimpeach mangavana yilĩte vikie, na kelĩ season ĩngĩ yilye ma deputy governor, kũmate kwĩw'ana na mangavana moo. Kũndũ kwingĩ kwĩtw'ĩka mangavana. In fact, nasomaa vende ve ngavana ũnũtw'ĩka ũtaaneena na deputy wake kuma January, kuma mwei wa kelĩ vandũ vau. Is it a season? Is it a spirit? Is it a, kana nĩkyo kyaũ? Na no mwaka ũmwe kuma mwalika ovisinĩ. Samwange kyu aneena kyakw'o. 100%. Na nĩ kwĩu nĩ katika forum ya Council of Governors na nĩ katika forum ya Deputy Governors. Na nĩ kwĩu nĩ katika at my level, o ta mũndũ wĩsĩ kĩla kĩendee in terms of syĩndũ tũsomete mũno na tũkeka research. Oyu syana, my colleagues tũkwĩka PhD at university level, nĩtwĩkĩte a serious, serious research na devolution, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩya devolution katika myaka 10. Nĩ kwĩu nĩ kwĩ ata? Nĩngwĩw'a nĩ na authority ya ũneenea devolution Kenya, ti necessarily Masakũ. Syĩndũ ii ti season yũkaa. Syĩndũ ii nĩ syĩndũ syonthe syĩ boil down to leadership. Na ĩla wĩsa kũi any particular county, wĩthĩe pena mũtongoi, either governor kana mũnini wake, wĩ too ambitious. Yani ũnũenda ũkethĩa nĩ ta ũnũenda, ti ta ũnũenda ũvali ũla ũngĩ, na vaina consultation. Na kĩla kĩndũ kĩenda kyambĩĩe na mũtongoi specifically, we wenda kyambĩĩe naku na kĩithela naku, there will be a problem. It is a matter of time, I can tell you. Vengwa ve thĩna. Ve kĩndũ kĩtawa consultation. Counties nĩ governments. Na katika government vai kĩndũ kĩtawa kũdictate kĩĩ kĩkwe. Na kyaema kwĩka nũũthi, nĩwothi, nũũthi mbee wota, asu wĩa mathi mate aendu. I can tell you for free. Kwoou taeka atongoi nĩmambĩthukĩĩsya, particularly atongoi ala matongoesye counties sitũ. Kĩndũ kya mbee, consultation. Nĩwĩsĩ Samwenge no nĩkũete o vakuvĩ. Na ngaũkũlya vaa wĩona veĩkwata, o nĩsĩ kĩla kĩĩsa ĩkwa, ngakwĩw'a woni waku. Umaalũka mũomo ya wĩsĩ wĩ valued, nĩwanenga mawaitha, lakini nĩsĩ at the end kĩla kĩkwĩkwa. Number two, counties ii nũndũ wa mbesa mbingĩ sya devolution ila syũkaa counties, andũ aingĩ external na internal nĩmembwaa na interest nene katika who takes over as a governor. Na wamina ũlika vaaya, nĩ laisi kũvw'ĩkwa metho nĩ huge monies ila siku exchange hands na ila pengine ũseũvĩsya ikĩsangasinĩ. Ũkethĩa wĩona we, maybe mũnini woo ngavana nde maana, wĩona atongoi ala angĩ MCAs mai maana, wĩona ministers. Ve, I have a case here around five counties. Wĩthĩaa ngavana ũsu na ti ta ũnona, nĩ ta ũnona asakũwa nĩ ta we, yani alpha na omega, nĩ ta we beginning na end. Na syĩndũ ino nĩ syĩndũ syĩmbwaa syĩ nthũku nũndũ nĩ threat to devolution. Wĩthĩa vai mũndũ ũka kũla wĩ freely, akoka akakwĩa lĩ, Mwangangi, taiwe ngavana wa vana, nĩona nĩ na idea ĩno, na nĩtonya ũtethya kaunti ĩ kwa ĩmwe, ilĩ, itatũ. Nĩkyo kĩtumi kwa county level, pena levels ile sya leadership, very independent, executive na county assembly. No isyoka katika va executive, ũinewa leeway ya ũsakũa county executive committee members, ala popularly are known as county ministers. Na andũ asu ũisyoka under them, ũyĩkĩa andũ metawa chief officers, ala nĩmo at national level it is like principal secretaries. Na andũ asu ĩtheo woo, ũyĩthĩa ve na ma directors. Na asu nĩ andũ asomu. Even some of them are doctors, are authorities in the area of operation. Ũkethĩa andũ ano nĩme deserve be respect. Ya kelĩ, consultation. Ndũkathi ũkakomonyĩte wamũke ũke na syĩndũ syaku itekũeleeka, ũke kũimpose syĩndũ itatonyeka. Katika government, ve processes, procedures na sya ũkũna maũndũ. Na ve mĩao ĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa ũikũna maũndũ. Ĩla wooka wauma naku, wooka we ndwĩsĩ wauma naku na itavi syaku, na wooka wasya kĩĩ nĩ lazima kĩkwe, na wakũna mesa kĩkwe, nĩkĩkwa. Wait for audit report. You will see what comes out. Nũndũ ĩ kĩndũ wakĩte ũlasimĩthya, tiine kwondũ kyaĩlĩte kwĩkwa. Kwoou consultation na kũnenga atongoi ala angĩ ndaĩa katika devolution, kũthũkũma katika nthĩ yaitũ nĩ very, very, very important. Na ĩkyo kĩtumi wona makawa nĩkĩ? Wooka wa capture nĩ a clique of people. Weethĩa wĩ na andũ elĩ atatũ nĩmo consult, nĩmo ũthũkũma namo. Yu ala angĩ nao mevu mayĩka ata? Ti ũsyaĩĩsye ũikũna syĩndũ ila itaĩlĩte ũkũnĩka. Can it happen? It is a matter of time. And kwona andũ amwe mavindĩtye, ndũkaaĩse ona wĩsokilye ũilyĩ either ta mũnini wa ngavana, kana o ta ngavana, wone andũ ala wĩ namo nĩkwĩmbwĩa wĩona ta meũkũnenga ndaĩa nũndũ wa position ĩla wĩ nayo, nĩ ta maũkĩĩte. Never. Never. Nthĩ ĩno andũ ĩmesĩ kwĩ katiba kala kakaidĩte everybody. Na matukũ aa andũ metwaana ona mũsumbĩ akatwaa kotini. Is it because nũndũ yu ta governor, ona kũndũ kũmwe andũ measya nĩkw'o yu eka kavao kaũ kwoneka wa Kawĩra, wĩ Kericho, wĩ na kũu Nyamira, kũte kũndũ kũngĩ kwĩkĩte ũkilw'a ũkethĩa ita yu nĩtũkwona yo Makueni nĩkilĩtye, Masakũ nĩkilĩtye, Kitui nĩkũkilĩtw'e, kũndũ kwingĩ no kũkilĩtye. Yu ũkethĩa, yaani, mũndũ nĩũkaa kwona ĩ, tondũ enda ũu ekonekana. Nũndũ maybe, ndĩsĩ kana nũndũ the pairing ya governor na deputy wake ũndũ moosanie. Ũndũ ve mũndũ ũtonya kwĩkũna kĩthũi, akona yu we nĩwe wũna, vai mũndũ wĩsĩkĩe ũnamanyĩkie kwĩsĩla vala nĩ. Kwoou, ĩĩ nĩ silikalĩ na ninye. Sisya yu ta mũnini wa mũsumbĩ na mũsumbĩ vaa national. Nũkwona Ruto itũmwa mũnini wake kũngĩ, kwona ayo ndi mĩkutano ĩngĩ, ũkona amũtũma nza. Situation ĩsu nĩyo yĩilye kĩla county. Nũndũ I'm very sure magavana amwe nĩmekwona piũ. Ninye, ũkethĩa twese vaa Ũkambanĩ, na andũ meana ala mesĩ deputy governor wa Mutula. Nũndũ ona ndanaĩ siasanĩ, angĩ ũkethĩa ona tita mamwĩsĩ syĩtwa, ona maybe, nũndũ Mutula nĩwe ũnesĩkĩe. Osa vaa Kitui, Malombe. Mũndũ no ũkũle deputy wake nũ, twamwĩsĩ va, twamwonete va. Kwoou kĩtuma governor ona nĩwe wĩna authority and he is the final. Well, andũ ti tofauti. Na me tofauti, ĩla ngwasya andũ nĩ tofauti, nĩmaanisya kwĩ mbua Masakũ ĩvindĩtye, kwĩ mbua Kitui ĩvindĩtye, kwĩ mbua Makueni ĩvindĩtye. Maybe atongoi ala me area isu nĩmesĩ kĩla, nĩmesĩ me vu nũndũ wa ũthũkũma ene nthĩ. Nũndũ kaũno ila syambĩĩa, ũla ũkũũmĩa mũno nĩ ũ mwene nthĩ. Kwoou saa ingĩ no wambaa kũeka na ũitũnga moko. Ũkese, kwa ngelekany'o, eka nĩneenee Masakũ nũndũ ĩvo nĩ, ndienda andũ ma Masakũ makesa kũkĩla ũu, masye Mwangangi waetie kaũ Masakũ. Kana gavana wakwa ũla inengete ndaĩa, na imũvoyea kĩla mũthenya, ũtukũ na mũthenya. Ese kũkĩla andũ ma Masakũ, mũndũ nanengiwe nĩ kyama kya Wiper nĩwookie ũnthĩny'a. Nĩkyo kĩtumi ona ĩla waseũvisye serikali yake, na ooka andavya, nĩwandavisye. Actually, andavisye ovisinĩ kwakwa, e na honest nene ya ũkondavya nũseũvisye serikali yake, na aseũvisye o na mwĩie nĩ it's okay. Nĩ sawa sawa, governor, I support you. Na I've done it, both in private and in public. Nĩmwĩa gavana vala wenda, vala wona vano ta nĩ mũnini waku, nĩkwatĩle, nĩ ready kũũtetheesya. Vala wona vaa nũũkũna, na ministers maku nĩmũũkũna, na nĩmũũtoboa nesa, just proceed. Ona ndũkatinde ũingũlya. Kyengwĩtya kĩndũ kĩseo kya Masakũ. Then endeea, we can talk later. Na kĩla ngwenda kwasya nĩ, kĩla ndonya kwasya, kaũ ti mũseo. Na kaũ ũieaa mũsyĩ. Andũ nĩmaĩlĩte ũneenany'a. Magovernors maitũ nĩmaĩlĩte ũmanya ta anini maitũ, ta anini moo. Twĩ vu tĩmakwate mbau. Nĩ kana tũthũkũme andũ ma Masakũ, ti ithyonthe, nũndũ county government, ona wasisya kĩ-mwĩao, nĩ ngavana, mũnini wake, na ĩndĩ andũ ala angĩ mastipulate kwa mwĩao. Kwoou vena maũneenany'a ala wona, wasisya weethĩa kĩĩ nĩkyekĩka, na maybe nĩ kĩndũ ũkĩsyaĩtye ti ta kĩseo kwa andũ ma Masakũ, kana nĩmeũ complain ĩũlũ wakyo. Saa ingĩ no ũtendeke kũvindya, nũndũ ndwenda kũete ũneene kĩndũ ũko. Immediately ũmũnthĩ ngokĩla, kana vaa kamemenĩ kaa nga contradict governor wakwa, kaũ nĩwalika Masakũ. Kwanza, kaũ nĩko kapikiwa, na kaũ walika Masakũ, mũno mũno, tiyĩsa ũtw'ĩka ĩtĩkala nthĩ, maybe kyama kĩlikĩlĩĩle, kana mũnene we kyama alikĩlĩĩle, kana mũndũ ũngĩ o ta kanisa alikĩlĩĩle, kana o ithi, twĩtane twasye, aiye, kĩndũ kĩĩ tũendesye ti kĩseo. Ve ĩvinda yaanangĩka vaa na andũ ma Masakũ nĩmo maendee na ũmĩa. Mheshimiwa, nũndũ wa masaa twatiele na ndatĩka 7, na nĩngwenda tũ touch syĩndũ national. Yes. Na ndĩsĩ twĩthia nũndũ nĩtwoka kĩtosũngĩo ĩmwe straight away. Yes. Nĩtwonie senator wa nakũu Nandi, Cherargei, aasya nũkwenda extension ya president yume myaka 5, yende myaka 7. Your take? Ĩkale 5. We. Yu tondũ matũtwaĩte ũu, ai, ai, yeah. Ĩtĩkale myaka 5, in my view. Yĩkale o vau thĩ. Raila anesikie nũkwathũkĩa Kalonzo kana Martha Karua 2027, ũnewie, ũnonie Taifa Leo, ne Monday, no ende, ĩnaisye mzee ni wewe. Aasya Raila 2027 yoko. Akamba mena wĩkwatyo mũno vaa, kana Raila ũndũ wathũkĩiwe Kalonzo, ou, yu round yu 2027 ũtonya ũthi ũmwĩa wĩa. Ve ĩkaema ũthi ũndũ Akamba mena wĩkwatyo, Akamba mũno, na magavana onenyi mũsakũ rungu Azimio. Yĩ ya Raila na Kalonzo ũkyenda ata? Kĩla nĩsĩ, nĩsĩ 2027 nĩ Kalonzo wa Musyoka. Nĩwe candidate wa Azimio. Ngewa ya ngili ĩmwe ya Raila ũsu yathelie tene. Na ethĩwa na ũsu nĩ ũsũngĩo wakwa ta mũndũ, ti ũsũngĩo wa kyama kitũ, nũndũ ti nĩ point twatana consult. Na ti even mũsimamo wa ngavana wakwa wa vinya wa ndeti, aiye. Ũsu no nĩ wakwa ta yu ta Mwangangi, ona ti kĩveti kyakwa nĩneenany'e ta mũndũ. Kya, ndi expect Raila, na embwa nĩngĩ nĩ Raila. I think Akamba twavika vu we will sit down and make a decision. Kana we go ahead. Ningĩ kwetela, kũtetela, kũtetela onthe makita isainũka nũkũ. No twathũkĩa embwa Raila wendete mara ne thanthatũ. Yu esyoka ĩngĩ ya mũonza atwĩeta. Nzama ĩno ĩtongoew'e nĩ Kalonzo ya bipartisan, yu yĩtwa National Dialogue Committee. Ĩyo, nĩw'ĩ yu na, nĩw'ĩ wana twĩkie andũ maete point ineenanĩw'e. Ĩmwe yũkie yĩtw'ĩka counties ila itena ĩla population data. Margin ya ĩla yaĩle ũtw'ĩka constituency, yaĩle ĩthĩa ĩna population yĩana ũndũ ũna. Masakũ nĩ affected ĩmwe. Ũkamba nĩ affected. Kĩlome, Kaiti. Masakũ vaa, Kangundo, Kathiani, na Matũngũlũ. Nĩkũmwe kũtw'ĩka ĩna, kwoou syaĩle ũkombainiwa. Nĩsĩ kana nĩwona ĩkangũnĩ ya ũmũnthĩ ũũ, Daily Nation yandĩkĩte 67 MPs to lose seats. Tũkatw'ĩka twĩthi twĩkana nũndũ nũneenany'a wendee. Representation nĩ kĩndũ kĩ vinya. Nĩ kĩndũ kĩ kaũ. Yu andũ aa maminie ũkwata i constituency kũsyoka ĩngĩ kũi scrap. Kwĩona vinya nũndũ isu i resources siendaa katika counties, katika constituencies isu. Na yu no mboka tĩmanthe ũndũ kuma 2010 twambĩĩisye. Nĩtwambĩĩisye process ya nthĩ ĩno ya kũtwaa services fulani, decision making na resources at the lowest level. Kwoou ndiona ĩngĩ ku nĩ ngewa ĩngĩ yaenda ũtũnga syĩndũ ii at central point. Kwoou no tũmanthie nzĩa yoyote mbee ya ũsave these constituencies. Na au tiu ikatw'ĩka kyaw'o, kyaw'o nda, nda, nda nĩsyaĩlĩte kumw'a. Tĩmanthe nzĩa ĩngĩ ya kumya resources at the center ithi katika the lowest level. Ĩsu ĩyo point ĩla ngwenda weta. Haya, kweka twambe ũsoma makũlyo elĩ atatũ vaa masaa. Alo, alo. Pole sana. Alo. Hello. Nĩwaamũka nesa, nĩwatinda? Hello. Ĩĩ, twĩneena naũ? Mwamũkata. Nesa, twĩneena naũ? Nĩtawa Rosina. Ĩĩ. Ngelete ndinzi vau. Ndaketheka, mheshimiwa. Ĩĩ, nĩna comment ilĩ na ĩkũlyo yĩmwe. Ĩĩ. Mheshimiwa Mweke nĩndokwĩa public administration, nĩla ndathelile nĩ purely nĩ executive affair. After that, after issue ya ngavana, executive, MCAs, nĩnosyoka ĩngĩ mende nayo. Kwoou wĩtha ũna invited kana wĩ invited kana ũte invited, isu nĩ non issue. Athũkũmie second term ya ngavana Mũtũa, na athũkũma three third term. Ngavana Mũtũa anaenda, anatuma public administration yake nĩkawa nĩ ma directors only, na vai MCA ũnamwakambania. Kya kelĩ, reshuffling no kawaida, na mũndũ kĩla wĩkalĩle no kĩla kyake permanent no kĩla kĩ kwake nyũmba. Na reshuffling yaĩle kũendeea mpaka maybe the fourth year. Nĩkũlyo yakwa ya ndiano ndandevyo kingavana nĩmũkũlya atĩ, Ĩĩ. Kwĩ bipartisan talk syendee, na ithyĩ ta MCAs twĩ caucus witũ, na twatũmĩa andũ mathi ũtũ represent o vau. Nenyu ta caucus ya deputy governors nĩmũnengie na representation vau kwa bipartisan talks Bomas. Indai nesa. Aya, ĩkũlyo ĩkũlĩtwe nĩ mheshimiwa, ĩsũngĩwe nĩ mheshimiwa. Wona kĩlasi kiko kĩkũ? Alo, alo. Mwenge, Mwenge. Nĩwaamũka nesa ta mũndũ? Tamũka nesa ithyĩ wa Mavoko. Ĩneena naũ? Nĩtwa Kalasinga. Ah, Kalasinga. Nĩtwa Kalasinga kuma wa Mavoko. Karibu sana. Nenda ngũtũngĩa DG mũvea, nĩneew'a anena syĩndũ nzeo. Ĩĩ. Na we atũmĩte kĩlĩko kĩ ĩũlũ mũno, mbee andũ ma kũu sympathize nake mũno. Nĩwĩsĩ kĩatũ kĩĩ wĩkĩte kĩmũvinyĩĩe mũno. Na we ta mũndũ mũima, ele ũkwasya ũkathaĩwe konge. Ve mini ũmwe, ũmini ũmwe ũnainie wa methasya mathũke namo. Gavana, ĩndĩ ene nũvinyĩĩe bwana deputy governor mũno sana. Na ithyĩ tũ sympathize nake. Na ithyĩ ũngama nake kĩndũ kĩla kĩkathae nesa, nĩ ũkũvoyea mũno. Atĩ ĩya gavana wa vinya kana matukũ matale mai kĩlĩko. Matukũ matale mai kĩlĩko. Na kĩndũ kĩla waĩlĩte kana ũkĩtwa deputy governor wake vaũte maye ngewa. Kũte side show sya ũmwĩa ũũ, mũnene waku ũmũnthĩ nĩ chief of staff, ũũ nĩ mũnene waku nĩ wa finance, ũũ reshuffle nĩwĩkiwe ũtesĩ. Aiye, andũ aa mamaetie deputy governor mekala nthĩ na meew'ana. Amwĩte maye ngewa, maũ myaka 5 yĩithela nĩ kenda ene. Asante sana. Aya, nzeve nĩ ya mũsyĩ. Alo, alo. Kamwenge. Nĩwaamũka nesa? Nesa, nesa. Ĩĩ, twĩneena naũ? Ĩĩ, wĩneena Kalata kuma kũu Kasino Masundinĩ. Ĩĩ. Nĩngwenda kũkũlya deputy governor ũsu Francis Mwangangi. Ĩĩ. Nĩyo kũlingana na mĩao ya kaunti. Ũla namba 2 kwa kaunti nũũ? Namba 2 ti deputy governor kana namba 2 ĩla ĩthe ũũ? Nũndũ ũndũ twĩsĩ silikalĩnĩ nene namba 1 ti president. Ĩĩ. Namba 2 ti deputy. Of course. Tũtheanĩtye ũu na yu ĩ. Ĩĩ ya mũthiũko waĩle namba 2 e deputy governor. Of course. Ĩĩ, yu nũndũ maĩle ĩtha, vainĩ nĩmaĩle, deputy governor nĩmaĩle ũneena mũno nũndũ mavũa ngũĩ makavinyĩĩe maĩ magavana moo, nũndũ mekalile ũu ta tita methaa na wasya mũno, gavana atekiaa ĩ kĩndũ kyonthe. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou nĩũmwĩa masingatĩe tita deputy governor kĩlũngala ĩkenda wĩthĩe deputy ekuũndũ deputy president ũkuawa. Mũilinda nesa mwĩte nevinda ĩkwĩ. Aya, haya. We, mheshimiwa, isaa nĩsyathela. Nĩkĩta kũnenga second 30, ũminĩe vau nũndũ isaa nĩsyathela vyũ. Asante, mheshimiwa nominated Kanini. Rosina. Rosina Kanini. Nĩkĩta ndomwĩa ekala e informed. Eonekana mũno mũno eo itho, na ĩtĩkĩlile toka ũmũnthĩ itendete ũnĩ. The syĩndũ ila National Dialogue Committee ĩendeesye, kĩla mũndũ ũla wĩna watho no nũtwaa vo. Ta DG, ta even through councils, Council of Governors, kĩla mũndũ nũtwaĩte mawoni kũu. Kwoou ona kyu ti issue ya ũneenea. Namba 2, Ndinamanya ta mheshimiwa wa koti mwĩao wĩva ũkwasya atĩ nĩ executive na nobody else wĩ invited kana ũte invited. Ũu nĩenda ũtavya mheshimiwa saa ingĩ wĩ nominated, no, suoma no ĩsosa kũa amanye what it means kwa mũtongoi kwĩmbwa andũ make mayũmbanwa na andũ angĩ atevo, kana kũka kwĩmbwa wĩ vovo no itwĩka kũndũ kũmwe amwe meũneena angĩ mayũneena. Kĩndũ kyu nĩ kĩndũ kĩ woo mũno. Nyie nĩnzakũĩtwe, na nĩ mũsakũe, nĩndonya ũka ũmbanonĩ ngewa, aiye, ĩkala vaa, tĩkũne tĩmine, na tĩithi vandũ vangĩ, angĩ maitwĩke meũneena. Itwĩ kĩndũ ndenda ĩsaa na Masakũ. Ato, ato. Nũndũ kaũ yu umĩlĩĩla vu. Nĩtaĩlĩte mũndũ w'onthe mũsakũe tĩmũnenge ndaĩa. Nĩ kana ĩndĩ nake ngavana waitũ embwe na environment nzeo ya ũthũkũma. Na number two, Kalasinga nĩwaneena. Kyu ndineenea, kadeka na nĩ woni wake. Nĩneew'a. Second in command, mwĩao nĩ very clear. When governor is away, the deputy is the one in charge. Chi ona chuti kĩndũ kya ũkũlya. So, lakini nĩ kwĩmbwa na players angĩ external. Ũtonya imbwa tasa kuwa mũndũ, lakini ũkembwa ũndũ wĩ position ĩtawe. Wĩ position ya taiwe even more than nĩ governor. And it is normal, syĩtawa power play, politics. Na isu nĩ ndĩlea nasyo kũya, ndisomethya syana kũya university. So, in this case, syĩndũ isu, in any case, ona ũmũnthĩ, ũkembwa Mwenge niwe governor wa county A, kana county B, kana county C. Andũ asu, those players maya, andũ meenda kwĩ position. Ũkethĩa meenda tita ndwĩsa mayuma vala ve either ve mũnini wa governor, kana mayuma vala ve governor. Ma player ũkethĩa wĩona nĩ tamo governor. But illegally they are doing, sometimes nĩmesa ũkaema ũmasisya. Nĩmaendaa beyond, makeka illegal things. Na syĩndũ iyĩsa ĩkĩa even the entire county. Kĩla katika, mũndũ w'onthe. Maimwĩkĩa mathĩnanĩ. Na ĩvinda ya Kenyatta andũ asu taĩ namo. Nĩkyo wonie aikw'a amwe maikũka makakaotea airport mũndũ akũkĩte athi. Nũndũ nĩwĩsĩ manaya no lo nekea andũ. So in this case, nenda tũmine mwĩshi nũndũ wa masa. So in this case, it is normal. Lakini ona ti issue ya ũkũlania kana who is who, who is who, because mwĩao nĩ very clear. Kwoou submission yaitũ ta deputy governors, submission yaitũ ta Council of Governors in a National Dialogue Committee, and we are also working more to ensure ingĩ nĩsyekalĩ, lakini kwa devolution, that less than 20 seconds, devolution yaitũ yu so far Kenya nĩ kana yĩendee, nĩngwasya twĩke the following. Kĩndũ kya mbee, county assemblies syĩmbwe syĩ autonomous in terms of finance. Membwe na budget yoo wĩsethĩa ĩyuma yũkĩte nĩyĩsĩwe ĩyĩendete specifically for county assemblies. Kĩngĩ, membwe na autonomous in terms of ũndũ me cooperate. Lakini mũno mũno ĩĩ ya mbesa, makamina ĩmbwe nayo ĩmbwe ĩ sawa. Kĩngĩ, establishment ya Ward Development Fund. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩ maana nũndũ at national level constituencies syĩ nayo. Kĩngĩ kya katatũ, na this is also equally very important. Ati nũndũ wa time. Kya mũthya. Nĩ issue ya, I think, katiba ve vandũ katiĩle ovisi ũũ wa deputy governors. Ve vandũ ĩtaĩ very clear. Na yaĩlĩtwe stipulate further, ũkethĩa nĩ a little bit clearer on the role ya deputy governor andũ mamina ũsakũa. Thank you. Asante, asante, mwĩthukĩĩsya mwaĩ katwamba ũvika vu mũnthĩ ũũ. Masaa nĩ masaa ona mavĩtũka na ndatĩka 4. Ĩkwĩsĩla nzeveni ya mũsyĩ twĩ nake deputy governor wa Masakũ Francis Mwangangi. Ndweka tũwane mbukusi ya maũvoo saa 3, twakĩlanĩlye twaane mbesa quarter million. Ka Friday. Jamaa.